Me no sa ifaefaehagö khöda akhida Ina Boruti. Wa no wa'etu'ö ira ba ngasi ndra alawe, wa no nihalöŵö, ya'ia da'ö Liwiö Barasi. Börö da'ö, talifusö. Usofu khömi, hadia si sara tödö ba döi andre? Börö da'ö, talifusö, fehedemi mangoma. Ba mi'alui ua, hadia lö si fagölö ba döi nono, ba döi ba wa'ata'asi. Andrö waligu ba andrö da'ö. Me no aefa iwalimi ira talifusö. Wa si ha sara tödö ita. Töi andrö, töi si sökhi. Da tafaehagö khö datomeda, wa lö fa'afakiko ba dödöda. Tamane ba amagu Salawa Domi. Me no mafatunöisi ba nahia andre, wa töi nono nihalö, ya'ia Liwiö Barasi. Ya'ia da'ö amagu Balugu. Lö sa fa'amati basa ba dödöma. Ba lö göi hadöi si fagölö-gölö tö ba khöma ba nahia andre. Ba hiza amagu Balugu. Hadia ua geluaha döi nono nihalö andrö? Ba börö amagu Balugu, ba böli khöda hadia ia andrö. Ara ai da'ö. Waligu ba andrö da'ö. Ita ofaunda, ba na lö göi hede-hededa khö nawöda, ba hulö so zabao dödöda khö nawöda. Ba na si oroi dödömi, ba da made-made, misega. Ba wehedema andre, me no adogo-dogo sibai. Talau ba ina-ina me no si manö wehedemi khöma, me lö fatimba da ma'owai ami. Tega'a ta'owai domeda andre. Ba ga'a ofana'ö wangowai ya'ira. Ba mibolo-bologö dödömi wö ira inahe, lö ahori ma'ila döi nonomi ba döi wa'asalawami. Bapak Kepala he, ta'owai domeda. Bapak Ibu Wakasek, ta'owai domeda. Bapak Ibu Guru fefu he, ta'owai domeda. Uwu börö danö tanö le no so ami. No so ami ira ina. No so ami ira da'a. Fefu ira alawe dome le no so ami. Ba hiza ba ira ina, me no awai ma'owai ami, ba mabe'e nafomi. Ba ena'ö si mane me föna, tabidi afoda, ba no alawu-lawu ndra'aga, börö me lö khöma ösi mbola lahina. Andrö moguna ma'afaolagö khömi, ba mibolo-bologö dödömi, lö ahori fagöna ba wangolagöma. Ba hadia lö fatimba da'ö khömi ira ina? Lau ba ina, maodaligö manö hewisa wehedemi khöma. Ba iza wö ira ina he, lö ahori ma'ila döimi. Tega'a ta'owai, tabe'e nafo andre ba domeda. Tega'a tabe'e nafo andre. Ba iza wö ira ina he, lö ahori ma'ila döimi ba döi wa'asalawami, ba mibolo-bologö dödömi, no fakaole-kaole lima na mohede ba ya ukakhömö. Ha, ha! Bapak Kepala he. Lala halöŵö nifalua ndra alawe ya'ia da'ö fame'e afo. Bapak Ibu Wakasek, tabe'e nafo awö mbagu he. Bapak Ibu Guru he, tabe'e nafo awö mbagu he. Fefu ira alawe zowatö he, tabe'e nafo awö mbagu he. Ga'agu ina tema he, tabe'e nafo awö mbagu he. Akhigu ina folaya he, tabe'e nafo awö mbagu he. Ga'agu ina fairi he, mitema nafo awö mbagu he. Ba mbatöma ina Sara he, mitema nafo awö mbagu he. Bapak Komite he, mitema nafo awö mbagu he. Para undangan fefu he, mitema nafo awö mbagu he. No aekhu dania ba danö si fatete wahana, ba danö si fatete wahandi. Andrö dania amagu balugu. Ba me no aefa labe'e nafo, me no mibe'e khöma nafo andre, ba mafömö göi ndra'aga ba wangandrö saohagölö khömi. Awena göi dania amado si göga ya'aga tome. Ira ina, ma'odaligö manö wehedemi khöma. Ba hatö dania. Ba lau ba ina, ba mibolo-bologö dödömi khöma, na lö ahori ma'ila döi nonomi, ba töi fa'asala. Mibolo-bologö dödömi, magu salawata. Ba aya, aya, mehu, moroi khömi nafo awö mbagu he. Lau ba amagu balugu. Lö fatiba khöma, ga'agu ina Furuti he. Lau ba amagu salawata. Me no i'osiasiagö ba daroma wehede, wa lö fa'afatiba ba khömi. Ba da mabörötaigö masehasiagö khö ndra talifusöma si so ba nahia andre. Akhigu ina folaya he, moroi khömi. Ba kepala sekolah tabe'e nafo awö mbagu ba dome ba. Salawata tabe'e nafo awö mbagu ba dome ba. Ga'agu ina Sili he. Wa magu balugu le tabe'e nafo awö mbagu, si lö fadozi. Ba takoto peta sili, tabe'e nafo si lö fadozi. Ba ibu guru le tabe'e nafo. Ira alawe sowa. Lö tola na lö fadozi. Ba pakat mitele mite lö fadozi. Ina sarahi. Ama gua.